רבי הערשל האט געזאגט אז ס'איז נאך נישט וויליאמסבורג, ס'איז נישט בארא פארק, ס'איז נישט מאנסי. די אידן וואס וואוינען דא בעטן און זענען מתפלל ביים אייבערשטן זאל חלילה קיינמאל נישט ווערן וויליאמסבורג אדער בארא פארק אדער מאנסי. די אידן וואס באזוכן ווייס איך נאכנישט, אבער איך גלייב אז אויב זאלן אהער קומען ביז אפאר וואכן וועלן זיי שפירן די זעלבע זאך. ס'איז דא ברוך השם כלל ישראל האט א מאנסי, מ'האט א וויליאמסבורג, מ'האט א בארא פארק, די אידן וואס באלאנגען דארטן זאלן בלייבן דארטן, דא איז אן אנדערע מין מציאות. אבער נאך א הערה וואס איך האב ר' הערשל, איר זאגט אז היינט נאכט איז עס געווארן שוין פארשפעטיגט, ס'איז שוין געווארן, דא דא אידן, דא דא אידן אויסער רב שיע וואס האבן מיטגעאקערט מיט אים מיט די נאז אזוי ווי עס דארף צו זיין, און געשוויצט אסאך, און ברוך השם עס איז געווארן, וואס יא? נישט קיין שום ספק אז דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק ווען ער האט גערעדט די ווארעמע ווערטער דעם ווינטער אין פאלם ספרינגס האט ער איבערגעדרייט די וועלט מיט דעם בליק אויף קאסא גראנדע. נאך גערופן א איד אפאר טאג נאך די דרשה ווען די recording איז ארויסגעגאנגען, דער איד איז נישט פון די גוטע פריינט פונעם רעבן, כ'האב במשך די יארן געהערט פון אים אסאך אנדערע מינע ווערטער, רופט ער מיך אן איך וועל נאכזאגן לשונו, זאגט ער מיך ר' לעבן, וויפיל געלט האט עטץ געצאלט פאר דעם קרית יואל'ער רב ער זאל האלטן די דרשה? דער איד עד היום הזה האט ער נישט גערופן דעם רעבן סאטמארער רבי, ער רופט אים קרית יואל'ער רב. אז ער איז מודה אויף דעם איז שוין גוט. יא, אבער דער איד זאגט מיר, פארפאלן, דער האט א כח, ער האט איבערגעקערט די גאנצע אידישע וועלט מיט זייער בליק אויף קאסא גראנדע. און דאס איז אמת, און דאס איז א געבענטשטע זאך. איך האב געהאט א פעטער, ר' משה זילבערמאן זכרונו לברכה, ער איז אויפגעוואקסן אין ראצפערט, ער האט דארט געוואוינט. מען פלעגט מאכן יעדעס יאר די יארצייט רבי הערצקע ראצפערט'ס יארצייט איז ערב יום כיפור, פלעגט מען ערב יום כיפור ביינאכט מאכן א יארצייט סעודה אין משפחת בית מדרש אויף ראדני סטריט, לזכר רבי הערצקעלע, געזעצן האט די אלע אידן פון פריערדיגן דור, רבי הערשל קעסטנבוים מיט די לעפקאוויטש, די אלע ראצפערט אידן זענען געזעצן דארטן, און מען פלעגט אסאך רעדן פון דעם אז ראצפערט איז געווען א גרויסע שטאט, איך האב עטליכע מאל געפרעגט די אידן וויפיל אידן האבן געוואוינט אין ראצפערט, אה! א גרויסע שטאט געוועזן. פון מיין פעטער ר' משה האב איך געפרעגט די קשיא מן הסתם צען מאל. ביז איינמאל האב איך אים צוגעדרוקט צו די וואנט, פעטער, איך האב שוין געהערט הונדערט מאל ס'געווען א גרויסע שטאט, איך וויל וויסן וויפיל אידישע משפחות האבן דארטן געוואוינט. זאגט ער מיר, אה, מיינע צייטן, מיינע צייטן, דאס הייסט ער איז געוועזן א בחור פון זעכצן זיבעצן יאר ביים קריג, יא? און מ'רעדט דא ממש אזוי פארן קריג, געווען די מערסטע אידן דארטן. מיינע צייטן, א גוטע 360 משפחות. דאס איז געווען א גאר א גרויסע שטאט. איז די מושגים פון גרויסקייט האבן זיך געטוישט. מען זאגט אז קאסא גראנדע זיין ווערט שוין א גרויסע שטאט, זיין ווערט שוין א גרויסע שטאט. מ'וועט רעדן א נקודה אויף די וואכעדיגע סדרה. דער חפץ חיים פארציילט, ס'איז געקומען צו אים א איד, פרשת אמור, געקומען צו אים א אינגערמאן, ער האט זיך אויסגעוויינט פאר אים בדמעות שליש. שטייט אין וואכעדיגע סדרה ושמרתם מצוותי ועשיתם אותם אני ה' ולא תחללו את שם קדשי ונקדשתי בתוך בני ישראל אני ה' מקדשכם. האט דער אינגערמאן זיך אויסגעוויינט אז ער האט אריינגעקוקט אין ש"ך על התורה, נאכזאגן די לשון פונעם ש"ך שטייט דארטן אזוי שמרתם את מצוותי שמרו מלשון אביו שמר את הדבר, איר זאלטס ווארטן און האפן והמתינו להם צו די מצוות, אימתי יבואו, ווען וועט עס קומען? כדי שכשיבואו, ווען די מצוות זאלן קומען, תהיה עשיה לשמה, זאל עס זיין עשיה לשמה, ותעשם באהבה וחיבה והשתוקקות, זאל טון די מצוה מיט אהבה, מיט א חיבה, מיט א השתוקקות, מיט א בענקשאפט, וזהו ועשיתם אותם אני ה', מען זאל מאכן אינגאנצן לשמי, כלומר לשמי. ער ממשיך דער ש"ך, ולא תחללו את שם קדשי, מ'זאל נישט מחלל זיין, מ'זאל נישט פארשוועכן דעם אייבערשטן מיין הייליגן נאמען, וכשאתם עושים המצוה שלא לשמה, ווען מען טוט עס יא שלא לשמה, אלא לאיזה פניה, מען טוט די מצוה פאר מיט א פניה, הרי אתם משתמשים במצוה לצרכיכם, אז מען באנוצט זיך מיט די מצוה פאר ענקער אייגענע צרכים, ואתם מחללים בזה שמו של הקדוש ברוך הוא, איר טוט פארשוועכן דעם נאמען פונעם אייבערשטן. וויינט דער אינגערמאן פארן חפץ חיים, כ'בין דאך אזוי ווייט פון דעם, און מ'ווייסט דאך פון די זוהר הקדוש, אורייתא, די תורה, די מצוות, די בלא דחילו ורחימו ופרחת לילה, אנא אני בא, וואס וועט זיין מיט מיר, ס'הייסט איך שטיי דאך אזוי ווייט, ווי מ'קען עס מקיים זיין מצוות, יעדע מצוה איז דאך פול מיט פניות און די לערנען, וויאזוי קען מען, וויאזוי קען מען, ווי קען מען ביישטיין אין דעם? האט דער חפץ חיים געזאגט, און פארציילט א מעשה. דא א איד וואס האט א בעקעריי וועמען ער קען, האט ער אים באגעגנט איין טאג אין די גאס, אין פאר די ערשטע מלחמה, און ער פרעגט אים וויאזוי גייט עס, ער האט געזען עפעס אזוי צוגעלייגט, זאגט דער רבי וואס זאל איך זאגן, עס איז צרות צרורות, איך שטיי א גאנצע נאכט, איך קנעט איין דעם טייג, ביז עס בלאזט זיך אויף, ביז מען קנעט עס איין, ביז מען באקט עס אפ, ביז מען צעטיילט עס, מען לייגט עס אריין אין אויוון, מען נעמט ארויס, קומט צופרי עפנט מען אויף דעם בעקעריי, קומען אן די מאמעס, הייבט זיך אן. דאס האט זיך אביסל צופיל אויפגעבלאזן, ס'איז נישט גוט. דאס איז נישט גענוג אויפגעבלאזן, ס'איז אויך נישט גוט. דאס איז אביסעלע רוי געבליבן, די אנדערע האט זיך אפגעבאקן אביסל צופיל, דאס איז צו קליין, דאס איז צו גרויס. ביי סוף טאג בלייבט ער איבער מיט די האלבע סחורה. ס'גייט אין garbage און ער פארלירט געלט און ער מאכט נישט קיין ריווח, ער האט נישט קיין פרנסה, האט זיך אויסגעווענדט פאר חפץ חיים. נו, חפץ חיים איז שוין קיין עושר, האט אים נישט געקענט העלפן, האט אים געגעבן א ברכת כהן. זאגט ער וואס איז געשען אדורך א שטיק צייט איז געקומען די מלחמה, ער גייט אהיים צום גאס און באגעגנט דעם בעקער, דער בעקער איז פרייליך, ער ממש, די פנים זיינע שיינט אים, פרעגט ער דעם חפץ חיים, נו, וואס טוט זיך וויאזוי גייט עס, זאגט ער, אה, דער רבי זאל בעסער נישט פרעגן, ס'איז א מחיה, נו וואס איז יעצט, זאגט ער, ס'טוט זיך א הונגער אין שטאט, מען קומט אריין, מען זעט ס'איז דא א ברויט כאפט מען, מען באצאלט וויפיל איך בעט און מען לויפט, קיינער קוקט נישט וויאזוי עס קוקט אויס, קיינער זעט נישט צו גרויס צו צו קליין, אפגעברענט צו צו רוי, ס'איז דא אביסל ברויט צו עסן, מען כאפט און מען לויפט. האט דער חפץ חיים געזאגט פאר דעם אינגערמאן, אוודאי אין זוהר הקדוש שטייט אז אז תורה ומצוות בלא דחילו ורחימו לפחות לעיני, רעדט יענע צייטן, ס'איז געווען תנאים, ס'איז געווען אמוראים, ס'איז געווען גרויסע אידן, די היינטיגע צייטן וואס טוט זיך אפ אין די גאס, יעדע ברעקעלע תורה, יעדע ברעקעלע תפילה, יעדע מצוה, נישט קיין, מ'קוקט נישט ווי ס'זעט אויס, מ'כאפט, אמאל האט מען זיך געקענט וועלן, לא דחילו ורחימו לא פחות לייב נעמט מען נישט, מ'קלויבט זיך, מ'נעמט נאר די גוטע, היינטיגע צייטן כאפט מען פון וואס איז דא. דאס איז איין מעשה פון חפץ חיים, די צווייטע מעשה פון חפץ חיים ברענגט ארויס דעם זעלבן נקודה אין אן אנדערע געדאנק, דער איידעם חפץ חיים האט פארציילט די מעשה, ער איז געפארן אויפן באן איין טאג, און ער זעט דארטן אויפן באן זיצט עפעס א בחור, קומט אן אזוי די station, די train station לעבן די נענטסטע צו ראדין, קומט מען אראפ, און א וואגן, אזא, נישט א city bus, א city וואגן, האט אפגעווארט דארטן, און עס איז געווען עטליכע, דאס איז געפארן דא, דאס איז געפארן דא, די וואגן וואס איז געפארן קיין ראדין, איז ארויפגעגאנגען די אלע, די אלע אידן וואס האבן געוואלט פארן אהין, און דער איידעם פון חפץ חיים האט געזען נאך עפעס א בחור קומט ארויף, האט זיך אוועקגעזעצט לעבן אים, ביידע ס'איז געווען ווינטער געווען קאלט, נישט געווען קיין steam דארטן, און ביי אלע. ברוכים הבאים, ברוך דעשה, דינא ורבי שליטא. פרעגט דער איידעם פון חפץ חיים דעם בחור ווער ער איז און וואו ער גייט, זאגט ער ער קומט פון מיר, ער לערנט אין מיר אין ישיבה, ס'איז א שווער ענין וואס ער דארף דורכרעדן מיטן חפץ חיים, און ער פארט קיין ראדין. שוין מען קומט אן קיין ראדין גייט מען אראפ, זאגט דער איד פאר דעם בחור, עס איז שפעט ביינאכט, דער חפץ חיים נעמט נישט אויף יעצט, קום וועסט איבערשלאפן ביי מיר אין שטוב, ער קומט אריבער און ער שטעלט אים צו א נאכטמאל, זאגט ער האט נאכנישט געדאווענט קיין מעריב, איך וועל זיין דיין שומר, האט אים צוגעשטעלט א פיינעם נאכטמאל, ער געענדיגט עסן, דערמאנט אים די בעל אכסניא, איך האב שוין צוגעגרייט די בעט, אבער דארפסט נאך דאווענען מעריב. ער גייט אריין אין צימער, קיין הייצונג איז נישט געוועזן, עס איז געווען קאלט, און ער וויל אנהויבן דאווענען מעריב, אבער ער ווערט אפגעפרוירן. מאכט ער זיך א חשבון, דא א פיינע ווארעמע דאכענע, זיך אריינלייגן אין בעט, ביז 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 שמונה עשרה דארף מען דאך נישט שטיין, ליגן אין בעט צוגעדעקט מיט די דאכענע, זיך אנווארעמען, אזוי וועט ער דאווענען מעריב, שמונה עשרה וועט ער ארויסקומען. ער לייגט זיך אריין, הייבט אן זאגן והוא רחום יכפר עוון ולא יעור, און ולא יעור איז שוין געווען ולא יעור, און ער איז שוין געבליבן שלאפן. און ער וועקט זיך אויף צופרי, אינגאנצן נישט געדענקט גארנישט, ער גייט אין בית מדרש אריין, ער זעט דער בעל אכסניא זיינער שטייט אויבן אן, ער ווייסט גארנישט ווער, שוין ווערט ער געוואר דאס איז די איידעם פון חפץ חיים, שוין האט זיך באדאנקט, אבער ניין, ניין, עס איז דאך געקומען פאר פרישטאג אויכעט, שוין נאך פרישטאג באגלייט ער אים צום שטוב פון חפץ חיים, און ער גייט אריין, נאך פאר ער קען אנהייבן רעדן, זאגט אים דער חפץ חיים, פאר די ערשטע מלחמה איז געווען א עשירות דא אין די לאנד, מענטשן האבן געהאט פרנסה, מען האט זיך געדרייט, א מענטש איז געגאנגען אויף די גאס, ער האט געזען א קופערנע מטבע, האט ער זיך נישט אראפגעבויגן עס אויפהייבן, עס האט נישט געהאט קיין חשיבות. היינטיגע צייטן איז דא אזא עניות, אזא דחקות, א מענטש זאל זען א קופערנע מטבע אין די בלאטע, וועט ער זיך אראפבייגן, וועט עס אויפהייבן, ער וועט עס אפרייניגן, ער וועט גיין קויפן עפעס עסן דערמיט. זאגט ער, געווען אמאל א תקופה ווען כלל ישראל איז געווען נאר ערליכע אידן, יעדער האט געדאווענט, יעדער האט געלערנט, יעדער האט געטון מצוות, איז געווען א שפע פון גוטע זאכן אין הימל. היינט מיט די התבוללות וואס טוט זיך, א שרעקליכע מצב, יעדע מצוה האט אזא חשיבות, א מעריב פון א בחור אפילו ווען ער איז אויסגעמוטשעט האט אזא חשיבות, אפילו ווען ער זאגט עס אונטער די דאכענע, מען טאר נישט אזא זאך פארפאסן. בחור זאל פארפאסן א מעריב, ס'פעלט, ס'פעלט אויבן אין הימל, מען דארף עס האבן. נאך איין קליינע נקודה פון בעלז רב זכרונו לברכה, דארט איז געוועזן אמאל שוין מאריענבאד צו ווי געווען ערגעץ ווי איז געפארן די בעדער, איז ער געווען אויף שבת אין עפעס א קליין שטעטל וואס איז ממש נישט געווען קיין אידן, האט געמאכט קידוש פרייטאג צונאכטס, מיט א מורא'דיגן פייער, אסאך מער ווי געווענליך, און די בני בית זענען מיטגעווען האבן זיך גע'חידוש'ט, האט אים געפרעגט, האט ער געזאגט, ווען ער איז אינדערהיים, ער מאכט קידוש, איז דא נאך אסאך אידן וואס מאכן קידוש דא אין די געגנט, ס'גייט ארויף אין הימל, זיין קידוש איז איינס פון אסאך, פעלט נישט אויס זאל זיין מיט אזא ברען, דא איז איינער אליינס, ס'איז פול מיט גוים, נישט דא, האט ער געשפירט ער מוז, ער מוז, ער מוז מאכן קידוש אסאך שטערקער. ס'פעלט אין הימל דעם קידוש. און מען זיצט אין ניו יארק, טויזענטער אידן, קיין עין הרע, ס'איז א גרויסע שטאט, אבער צווישן די אלע אזא גרויסע ציבור פארגעסט מען אמאל ווער מען איז. אמאל געזאגט פאר א איד אז ווען מען לעבט אין ניו יארק קען מען געבוירן ווערן, לעבן ניינציג יאר און שטארבן, דארף נישט טראכטן איינמאל איך בין א איד. יעדער איז א איד, יעדער איינער טוט, מען טוט אלע די זעלבע זאך וואס יעדער איינער טוט, לא דחילו ורחימו. די היינטיגע צייטן איז פרחת לעילא אזוי אויך, אזוי האט דאך רבי חיים געזאגט, אבער עס איז דאך אן אנדערע סארט זאך. קומט א מקום ווי קאסא גראנדע, איז ארומגענומען מיט כמעט נאר גוים, די פאר אידן וואס זענען דא קוקן נעבעך אזוי אויס, דער אויר, דער מציאות הייבט, יעדער איינער וואס וואוינט דא אין שטאט קען עדות זאגן אז פון ווען ער איז אהער געקומען האט ער זיך געהויבן, פשוט פון די מציאות פון זיין אין אזא מקום, יעדער איינער שפירט אז ער איז וויכטיג, זיין עבודה איז וויכטיג, זיין תורה איז וויכטיג, זיין דאווענען איז וויכטיג. ממילא עס קומען אהער א גרופע אידן פון ניו יארק מיט א מחשבה אפשר אהער צו מופן, א מורא'דיגע חשיבות, אפילו די איין טאג וואס מ'איז דא, יעדע מצוה, יעדע תפילה, יעדע ווארט תורה וואס מ'לערנט האט א מורא'דיגע חשיבות. ענדיג מיט די נקודה ולא תחללו את שם קדשי, שטייט צוויי מאל אין די וואכעדיגע סדרה שטייט די ענין פון חילול השם, די גמרא פרעגט היכי דמי חילול השם, וואס איז די שרעקליכסטע עבירה חילול השם, די גמרא זאגט אז גארנישט איז נישט מכפר נאר מיתה, די גמרא היכי דמי חילול השם, א אינטערעסאנטע שטיקל, צוויי תירוצים איז דא אין די גמרא, און צוויי אמוראים. רב זאגט אויב איך וועל קויפן פלייש אין butcher, איך וועל נישט באצאלן תיכף, דאס איז שוין א חילול השם. זאגט רשי פארוואס? ווייל א מענטש וועט זאגן ער נעמט אן באצאלן ער גזל'ט, נו, מעג איך אויך גזל'ן? יענער ווייסט אז ער נעמט נישט אן באצאלן, יענער ווייסט א רב וועט באצאלן, ער ווייסט אז דא איז א מציאות פון נעמען אויף בארג, אבער ער האט שוין געטראפן א תירוץ. זאגט רב אז אויף מיר הייסט דאס חילול השם. רבי יוחנן האט געזאגט אז איך וועל גיין ד' אמות בלי תורה אדער בלי תפילין הייסט שוין א חילול השם. פארוואס? זאגט רשי, ווייל דער מענטש וואס וועט זען, ער וועט נישט וויסן אז רבי יוחנן איז אזוי אפגעמוטשעט פון פון די לערנען אז ער האט זיך געדארפט אויסלופטערן אביסל, און געכאפט א שפאציר פון ד' אמות. ווי לאנג דויערט עס? צוויי סעקונדעס? ער האט זיך שוין אויסגעלופטערט. ער וועט מאכן א חשבון אז ער גייט אן תורה תפילה דארף איך דאך אויכעט נישט. דער איד וואס מאכט די חשבון ווייסט אויכעט דעם אמת, אבער אזוי איז עס. לגבי וואס זאג איך עס? רבי יענקעלע גאלינסקי פלעגט פארציילן א מעשה אז ער פלעגט יעדן טאג פארן מיט די זעלבע באס אין ארץ ישראל, דער דרייווער האט אים שוין געקענט, געפארן פון חדרה קיין בני ברק, איין טאג איז געווען אויף דעם באס, פלוצלינג שרייט אים דער דרייווער, הרב גאלינסקי! קוק אן ענקערע רבנים, אזוי זעען אויס אלע ענקערע רבנים! וואס איז געשען? א 11 יעריג יונגל האט זיך ארויפגעכאפט אויפן באס פון די back טיר אן באצאלן, א 11 יעריג יונגל, און דער שרייט פאר די גאנצע באס קוק אן אלע ענקערע רבנים, געווען א פרייער דער דרייווער, רבי יענקעלע גאלינסקי געוואלט אביסל אביסל ווייך מאכן די מצב, געט ער זיך א רוף אן צו דעם דרייווער, איך גיי שיקן צו דיר אלע ישיבה בחורים פון בני ברק, זאג פארוואס? זאגט ער ווייל זיי זיצן אין ישיבה זיי דארפן אפאר יאר זיי ארבעטן שווער און לערנען און זיך פארהערן צו ווערן א רב. דא האסטו גענומען א 11 יעריג אינגל האסט אים שוין געמאכט פאר א רב, איך שיק זיי אלע צו דיר, זיי וועלן שנעל ווערן רבנים. די נקודה אבער ליגט א מורא'דיגע זאך, אונז זעמיר עס געוואוינט, מען זיצט אין ניו יארק, די שטאט איז אונזערס, מען קען טון וואס מען וויל, מען קען drive ן וויאזוי מען וויל, מען קען זיך אויפפירן וויאזוי מען וויל. איינע פון די זאכן וואס מען לערנט זיך אויס, וואס פאר סאטמאר אידן איז דאס א ריכטיגע זאך ארויסצוברענגען, מען איז אין גלות, מען איז אין גלות ביים גוי, מען וואוינט ביי אים, און די אייבערשטער האט מיר אזוי געפירט, איך בין אסאך ארום געפארן אין אמעריקע, אין די States, האב איך געזען א אינטערעסאנטע זאך, אין communities, אין שטעט, ווי אידן זענען ממש א קליינע קליינע ציבור, קומט מען אן אסאך מאל אסאך ווייטער אין די connections מיט די שטאט, ווי אין די גרויסע שטאט שטעט ווי מען דארף האבן אונזערע votes. די מהלך וואס די רבי האט אויסגעלערנט צו גיין ווייך, צו גיין איידל, אונז זעמיר אין גלות, ארבעט זייער גוט. ברוך השם די אייבערשטער האט אונז געהאלפן אז דא אין קאסא גראנדע האט מען די סארט relationship מיט די שטאט. ווען מען ארבעט מיט זיי, זיי לאזן בויען די עירוב, ס'איז נישט צום גלייבן ווי זיי האבן זיך צוגעשטעלט צו דעם. יעדע זאך וואס מען האט געדארפט האט מען געהאט מורא'דיגע הילף פון זיי. אונז האף מיר אונז וויל מיר אלעס זאל אזוי בלייבן. די attitude ווי מען זאגט פון אונז זאל בלייבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, זאל מען וויסן וואס אונזער מקום איז, און די אייבערשטער וועט אוודאי העלפן אז זייער attitude צו אונז וועט אויך בלייבן אזוי, עס וועט ווערן אפילו בעסער, אז זיי זאלן שפירן זיי האבן א ריווח פון אונז וועט זיכער אזוי זיין. איך וויל ענדיגן, געווענליך הייבט מען אן מיט דעם, איך וויל ענדיגן מיט א ברוכים הבאים בשם השם פאר די אלע אידן וואס זענען געקומען, עס איז באמת א חיזוק פאר אונז, און איך גלייב אז אונז זעמיר זיין א חיזוק פאר ענק אויך, אז מען קומט זיך אומקוקן די מקום זען ווי מען וויל קומען, און מען זעט ברוך השם ס'איז א ערליכע אידישע שטאט, א שטאט ווי ס'איז דא תורה, ווי ס'איז דא תפילה, ווי ס'איז דא אידישע מוסדות, דא אידישע געשעפטן, ברוך השם ס'הערשט דא אידישקייט, ווי דער רבי האט געזאגט, די אייבערשטער וויל האבן חסידישע אידן אין אריזאנע. ספעציעל א ברוכים הבאים פאר שערי גדליה, ס'איז, כ'קען נישט מסביר זיין די חשיבות וואס דאס מיינט, אפילו נאר דא ביי זיך אליין, די אייבערשטער וועט העלפן אז ס'וועט אייבערשטער זאל אוודאי העלפן אז ס'זאל ארויסקומען פון דעם, אויב ס'איז די ריכטיגע זאך. נו, די אייבערשטער העלפן טאקע אז חפץ השם בידינו יצליח. רב שיע האט אזוי שווער געארבעט אויף דעם, זיין טאטע, זאלן אלע האבן אסאך נחת פון דעם. און פאר ווער ס'איז באשערט אז זאל דא אנקומען און דא אויסווארטן משיח'ן, ווען איך האב מיך ווען איך האב מיך אהערגעצויגן, האט מיך דער רבי האט געזאגט די זעלבע זאך טאקע ביי די דרשה דארטן, אבער איך האב מיך אהערגעצויגן האט מיך אפגעשטעלט א איד אין בית מדרש, אז צאנזער האט געזאגט אז משיח וועט קומען פון אמעריקע קיין אמעריקע, זאג איך אים אמעריקע איז גרויס, אריזאנע איז אויך אין אמעריקע, אפשר וועט ער אנקומען דארטן, זאג איך אים אפשר וועט ער דארט, ווי ווייסטו ער וועט קומען פון יענע זייט, אפשר וועט ער קומען פון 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 אוסטראליע, וועט אנקומען קודם קיין אריזאנע, און שוין, דער רבי האט דאך אויך געזאגט דארט ביי די דרשה, נישט געזאגט ווי, אייבערשטער העלפן טאקע זאל מען בקרוב זוכה זיין צו משיח טאקע דא אין קאסא גראנדע.